te boys, so mae yna 3 wobr wedi cael ei shout-out i chi. 3 gwobr wedi cael ei gyhoeddi yn barod. A mae yna nawr un pwysig iawn, sef yr Hyrwyddwyr Gorau, achos heb nhw, bydd na ddim gigs yn digwydd, so maen nhw'n hollol bwysig. Gai groesawu'r llwyfan, Mr Hugh Stevens! Gwobrau'r Selar. Reit te, Hyrwyddwyr Gorau. A llongyfarchiadau bob hyrwyddwr sy'n rhoi gig mlaen. A gobeithio nhw'n gael ymlaen i roi gigs. Os chi heb roi gig mlaen a chi'n ffansio gigs, gnewch e. Chi'n garantid i golli lot o arian, ond ennill lot o ffrindiau. A lan am wobr yma, mae clwb i fy bach, Maes B a noson 46 yn Gaernarfon. A'r enillwyr yw Maes B! Ac yma i dderbyn y gwobr, mae Gwyneiddiwr ar ran Maes B. Yn gwisgo t-shirt Maes B. Waw. Diolch yn fawr iawn, diolch. Ar ran yr Eisteddfod, ar archdderwydd, diolch yn fawr iawn am hwn, diolch yn fawr iawn. Maes B! Diolch yn fawr, llongyfarchiadau Wel, Maes B. Sir Fôn, da ni'n ugian oed, diolch yn fawr iawn. Pan mynd hapus Maes B? Diolch, dwi'n cael row masif am daflu hwn i'r crowd fel arfer, so... Ti eisiau neud? Oh my gosh. Dwi'n cael. Oh, siom. Diolch. Diolch yn fawr.